Nyob zoo nawb tsoom phooj tsoom ywg. Tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no sib hlub tshaj plaws li, tus hluas nraug txawj hlub tus hluas nkauj no tshaj plaws ne. Peb ua movie ua ke na tsoom phooj tsoom ywg. Ne, tsoom phooj tsoom ywg, peb ua movie tav su peb los mus, peb tuaj seb tiag. Ces koj tsis nrog nkawd. Koj tuaj mus tsus? Kuv tuaj nrog neb yuav qaub. Cas nkaus tsis tsim txiaj los? Tsis tsim txiaj los? Cas tsis tsim txiaj? Tuaj yuav qaub tsis tsim txiaj cas? Tsis los los pem no. Koj hais nej puas sib phim? Koj hais, koj hais mas qhua tsis phim thawj. Kuv hais mas thawj tsis phim qhua lawm. Vim tias thawj zoo nraug dhau ne. Hais mas npej yam li qhua, tau thawj ntshe tsis hlub thawj tiag. Thawj lawv hlub mas hlub lub sij hawm yus toob kas. Tig loo rau wb, xav phaj wb xwb. Kuv cas dag xwb dag si thiab tsoom phooj tsoom ywg ne, hais tau lo lus tso dag si. Hnyav taub hau zog los thov zam lub txim. Wb tib pab na ces pab hluas hluas ces nkag si xwb ne. Tsis caum ib pliag peb mus noj qaub cas peb mam li hais ne, peb mam li tham rau nej sawv daws saib ne, sawv daws los nrog peb noj qaub yog tus Koj xuab los? Hais cas? Kuv tias ib ntsis na, kuv tias ib ntsis na. Koj mus thaij mas koj mam tias pom qaub mas koj mam tias noj qaub, noj qaub na, qaub yog twg lawm cas nrog koj noj twg. Tus no ej twb tha tes ne. Koj puas tau paub tias nws puas koj noj? Pub rau. Ces koj luag luaj. Muaj qhov raug siab cas, qhov raug siab cas, qhov raug siab tshaj plaws ces koj luag haib luaj. Thwb cai. Thwb cai, pab thab cai plaws. Qhov twg ces koj luag haib luaj. Raug siab ces tias thwb cai. Thwb tam cai. Pov tau nrog. Tsis nyiam los? Tau kom lawv thaij tau mas pais muaj. Nej thaij wb los? Nrog lawv ua movie thiab yog. Tsuav wb cas lawv cas wb thim dag si xwb. Ob niag tsis tos wb a. Ua niag pog hleb ntawd. Pog hleb, pog hleb, pog hleb, pog hleb, pog hleb, pog hleb. Ua coj kaj tua kuv tes. Nyob tsis ntawd. Nab qab ci yam mas. Saum neej tsis tau koj yuav kuv li. Mas tau koj saum plaub txoj kev khaum. Los txog na, sab tshaj plaws. Aub thiab aub thiab aub twb txawj hu. Tshab, tshab. Tus no tus zoo nkauj tshaj plaws na. Tig kiag cev sab laug sab xis los zoo zoo. Koj los thiaj npam cov txiv no yog nej hu txiv tsi? Qhov no ces lawv tias yog qhob noom. No ces peb tsis hu tias txiv nyuj mis no xwb. Txiv nyuj mis os. Ho lus Nplog ces lawv hu tias maj noog. Puas yog? Koj puas paub hais cas? Lus Hmoob ces txiv nyuj mis ho lus Nplog ces maj noog. Maj noog ntshe kuv lawv paub. Nej kuv hnav ib duab hais txawv txawv. Ntxim no muaj plab ntxim qab ntxim qab yom. Thawm twg a? Ib tug no ib cov mus ua kua txob na, tsis tau tawm tuaj. Saib no noj twb nqhis na. Kuv noj lub ntxiv qab los. Noj ntxim qab tsuas yam kuv txob, ntuj tsuas tib sab tod. Noj ntxim qab noj yam qhuav qhuav yam. No. Ntshe tsis keej no. Koj thaij movie os. Movie thaij.